Moja pasja do chemii narodziła się od najmłodszych lat. Jak tylko miałam pierwsze lekcje chemii w mojej szkole podstawowej, to od razu pokochałam ten przedmiot i bardzo mnie on zainteresował. Nie miałam takiej ścieżki tradycyjnej jak wszyscy, gdzie zostają na uczelni i pracują w jakiejś z grup. Ja robiłam swoją pracę magisterską na zewnątrz w Instytucie Panowskim i tam miałam pierwszy kontakt z tym, jak wygląda praca naukowca, jak prowadzi się badania naukowe i bardzo mnie to zafascynowało. Pracowałam nad degradacją polimerów, czyli makrocząsteczek, które składają się z wielu podjednostek połączonych ze sobą. Moją pracę doktorską wykonałam w Centrum Materiałów Polimerowych i Węglowych Polskiej Akademii Nauk. Pracowałam w bardzo prężnie działającej grupie badawczej, co też zapewniło mi udział w wielu projektach badawczych i w projektach zarówno nauk podstawowych, fundowanych przez Narodowe Centrum Nauki, jak i w projektach aplikacyjnych finansowanych przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Po obronie udałam się na staż podoktorski do Francji, do grupy Jean-François Luca, który jest pionierem w dziedzinie polimerów o zdefiniowanej sekwencji monomerycznej. We Francji rozpoczęłam pracę w grancie ERC, w którym pracowaliśmy nad polimerami o zdefiniowanej sekwencji monomerycznej pod kątem zastosowań w walce z piractwem. Polimery o zdefiniowanej sekwencji monomerycznej to takie polimery, gdzie jesteśmy w stanie w pełni kontrolować kolejność poszczególnych podjednostek. I ta kontrola jest bardzo ważna, ponieważ ta kontrola, na przykład w naszym organizmie, decyduje o funkcjach białek. Białka to też są polimery zbudowane z podjednostek aminokwasów i ta kolejność aminokwasów decyduje o funkcjach tych białek. Pracowaliśmy nad opracowaniem lepszych metod syntezy takich polimerów, badaniem ich właściwości i szukaniem nowych zastosowań. Po zakończeniu projektu podjęłam pracę na Uniwersytecie Strasburskim w bardzo prestiżowym Instytucie Chemii Supramolekularnej, skupiającego elitarne grono naukowców, wśród nich 3 noblistów. I tam pełniłam funkcję menadżera projektu, również z horyzontu projektu ITN. Pracowaliśmy nad wykorzystaniem sieci reakcji chemicznych, kaskady reakcji chemicznych do amplifikacji sygnału, co ma przełożenie na opracowanie nowych metod wykrywania o zwiększonej czułości. Klimat, jaki tam panował, to właściwie było urzeczywistnienie takiego wyobrażenia małej dziewczynki o tym, jak może wyglądać praca naukowa. Niesamowicie zdolni ludzie, bardzo otwarci do współpracy i do dyskusji. Dużo seminariów, więc bardzo dużo możliwości na wymianę wiedzy, na dyskusję. Bardzo dużo różnych profesorów o światowej sławie przyjeżdżających, prezentujących swoje wyniki, więc też pozwalało to miejsce na kontakt z ludźmi z całego świata, tymi najlepszymi. I nagle, niesamowita wiadomość, został mi przyznany grant Sonata z Narodowego Centrum Nauki, co otworzyło mi drogę do rozwijania własnej tematyki badawczej i stworzenia własnego zespołu. Chyba każdy z naukowców, młodych naukowców marzy o tym, żeby dostać taką możliwość i rozpocząć własne badania. Dlatego ciężko było się rozstać z tak fajnym miejscem, z tak prestiżowym instytutem, ale jednak silniejsze było to uczucie, żeby zacząć realizować swoje pomysły. No i zdecydowałam się wrócić do Polski i dołączyłam do Polskiego Ośrodka Rozwoju Technologii, sieci badawczej Łukasiewicz. W Porcie przede wszystkim cenię sobie to, że jako młody naukowiec mam
niezależność i mogę realizować swoje pomysły. Jest też niesamowicie dobrze wyposażoną jednostką i możemy tutaj prowadzić badania na naprawdę wysokim poziomie. Mój projekt, który realizuję, projekt z Narodowego Centrum Nauki, CONFOLD, ma na celu zbadanie tego, jak sekwencja monomeryczna, czyli jak ułożenie poszczególnych podjednostek w polimerze będą wpływały na jego strukturę trzeciorzędową. Jest to niesamowicie ważne zagadnienie, dla polimerów w ogóle niezbadane. A dlaczego tak ważne? Ponieważ jeżeli przyjrzymy się temu, co dzieje się w naturze, to właśnie ta struktura trzeciorzędowa decyduje o funkcji białek. Białka mogą pełnić szereg różnych funkcji, od katalizy przez transport, rolę budowcową. I to wszystko, te funkcje są zakodowane w sekwencji. I teraz myśląc o stworzeniu materiałów, syntetycznych materiałów, bardziej zaawansowanych niż te, z którymi mamy kontakt obecnie, musimy iść krok do przodu i ta precyzja struktury to będzie to, co możemy tutaj dostarczyć. Oczekujemy, że poprzez kontrolę sekwencji monomerycznej w polimerach możemy opracować nowe materiały o bardziej zaawansowanych funkcjach, o funkcjach zbliżonych do jakie wykazuje materia żywa. Zajmujemy się syntezą polimerów, dokładnie zajmujemy się polikarbaminianami i nasza praca polega i nasza tematyka na tym, że w bardzo precyzyjny sposób kontrolujemy sekwencję tych polimerów. Daje nam to taką możliwość, że poprzez kontrolę sekwencji kontrolujemy właściwości tych materiałów. Opracowujemy nową technologię syntezy tych materiałów typu OnePod, która pozwala na zredukowanie liczby rozpuszczalników i odczynników używanych w syntezie, jak również jest też poprzez to bardziej przyjazna środowisku. I dzięki tej technologii będzie możliwe zastosowanie tych materiałów w przemysłowych aplikacjach i dalsza, jak wierzymy, komercjalizacja tego. Jesteśmy pierwszą taką grupą w Polsce i jedną z niewielu na świecie, bo ta tematyka dopiero się rozwija. Więc może na świecie jest kilkanaście grup, które pracują nad podobnymi zagadnieniami. Twórcą idei wykorzystania polimerów o zdefiniowanej sekwencji monomerycznej jako nośników danych jest Jean-François Lutz. Jednak jest to bardzo ciekawy temat i też niezwykle nam potrzebny, bo nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę z tego, że obecnie wytwarzamy niemal dwukrotnie tyle danych, niż jesteśmy w stanie przechowywać i ta tendencja w bardzo szybkim tempie wzrasta. Dlatego potrzebne są nam nowe materiały, które będą mogły przechowywać dane przez długi czas, a nie tylko średnio 10 lat jak tradycyjne dyski. Dlatego naszym pomysłem jest wykorzystanie właśnie polimerów o zdefiniowanej sekwencji monomerycznej i zakodowanie w niej informacji binarnej. Codziennie rozmawiam z moimi studentami i monitoruję postęp projektu. Co tydzień mamy spotkania grupowe, na których prezentujemy i robimy brainstorming i decydujemy o tym, jak dalej, jakie kolejne eksperymenty są konieczne do zrobienia. Też cały czas staram się pozyskać kolejne środki, kolejne projekty, żeby rozwijać i zespół, i tematykę badawczą.